Dwi'n astudio ffilm a teledu a dwi'n gwneud hanner o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, so fi'n gwneud seminars trwy gyfrwng y Gymraeg. A bod darlithoedd ddim trwy gyfrwng y Gymraeg, mae nodiadau ar y sgrin yn y Gymraeg sydd yn neis i fi achos dwi'n gwneud nodiadau fi yn Cymraeg. Achos maen nhw'n mwy dealladwy. Fi'n gallu gwneud traethodau yn iaith sy'n gyfforddus a dwi'n nabod ac yn gallu dangos gallu academaidd fi yn y ffordd gyfforddus trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae bobl yn tueddu meddwl bod y graddau Cymraeg yn tueddu fod yn ieithyddol neu'n hanesyddol. Mae yna bobl o gefndiroedd, ffyrddyddiaeth, cemeg, bioleg, lot o disgyblaethau gwahanol, gyd yn rhan o'r un coleg. A mae'r cyfle yna yn wych da. So mae gennym ni cwbl o darlithwyr Saesneg i fod yn dig, ond mae pawb yn neud yr ymdrech i siarad Cymraeg a ateb e-bostio yn Gymraeg, popeth fel ni. Dwi'n neud tua 80% o'r gwrs yn Gymraeg. Mae rhai modiwlau bach yn anodd i wneud oherwydd terminoleg a pethau, so dwi'n gymaint dwi'n gallu ar yn y Gymraeg. O'n i'n gwneud 100% Cymraeg proffesiynol a dal 100% nawr yn yr EMA. Dwi wir wedi joio ceisio sefyll a bod yn llais dros y rheini sydd gyda diffyg hyder o ran y Gymraeg, boed hynny'n ailiaeth, yn ddysgwyr, yn dechreuwyr, a jyst ceisio uno y rheini gyda'r siaradwyr iaith gyntaf sy'n bwysig iawn i mi. So oedd rhaid ystyried ffactorau pan mae'n ddewis Bangor. Yn un o'r ffactorau fwyaf pwysicaf i mi oedd y iaith Gymraeg. Gwybod, mae yna gymuned wych yma, wedi efo'r GMJ a falle, ond fwy benodol o'r cwrs, da chi'n gwybod, dwi'n gallu gwneud 40 y credyd a dwi wedi derbyn wedyn ysgoloriaeth gan y coleg Gymraeg, da chi'n gwybod, sydd yn rhai handi os wbeth oedd gorbwyd fel myryrwr. A mae rhan mwy o'r dalithywyr yn siarad Cymraeg, dwi'n gallu cyflwyno fy waith yn Gymraeg os dwi isio. Dwi'n gwneud rhan fwyaf o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, fi'n rhoi gwaith fi mewn trwy gyfrwng y Gymraeg, a o'n i ddim eisiau torri'r seicl fi wedi bod yn rhan o ers cylchmeithrin, a ni'n meddwl pam newid nawr, dyma'r iaith sy'n fwy o cryf. Dwi'n hapus yn siarad Cymraeg a fi'n gallu parhau a gobeithio cael swydd yn y Cymraeg pryd fi'n hyn.